Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapahohom mamanginang asa tapuka mamasuk marede mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akkanaloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu, guruhon hamu ma sian au, aina lambok doau jalana serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan ton dimuna. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di banua gijang, disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegay akaulaon ni si bolisi, say padungo mahami marhite-hiti tondim na badiay. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alaya sa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon, paimasahat hami tuhangoluan na sorasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima natar surat di patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torini tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon di habiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang olo hita marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu, manang ulpahan ni hadatuon, jala dang jadi posroha di ugasan hahomiton. Atong rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Marende mahita.
Tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para si roha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasyon nami na godangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus nong mate. Alay dadaholani. Nong mulak mangoludo. Jala disiamun ni debata. Ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Marede mahita. Pagtulong di Jesus tingolong ko. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di hari mingguon, imana tarsurat di 5 Musa 30 mamukamay sian ayat 24 sa 1 ayat 20 sia, tajahama marsikat soring. Jala taringo tu asor ninnado, gumodang do pasu-pasu tu aser sian tu akka anak na asing, ikon halomoan ni akka hahanggina ibana, jala di sornopon patna tu bagasan miak. Dangadong nanggosada tu doson debata, ale bangso natigor, marsihundu libana di atas langit mabahen haluaut tuho, jala di atas ombun pargijang, jumujung habal gaonna. Jadi marsonang-sonang ma Israel maringanan sa sadasa, say manatap-natap do mata ni Jacob tutano hatubuan ni eme dohot anggur, sian akka langit na pe say maneteki do nabur. Ido sahat na, mardua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Marede mahita. Jesus dengan bilas roh, Jesus di panguruk di belas roh, hapur siapi, hapur si rohani, mandongan ke Jesus di belas roh, mandongan ke Jesus di belas roh, marasinan nama dihumbi.
Tahati dakon maha porsiaw tai, songonahin na tidakon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata natum memerin di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tu manotoru dungitanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun nebata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea di tonu porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, do dihasesani dosa, doho dihataina mandok, mulak mangolu dosogot daging halak naong mate, do dihangoluan na sorasuda. Amin. Kor ina Jumat.
Kor Gabungan.
Tabigi matiting na maragam ni Huriata di HKBP Cinta Damai di Minggu Sadarion tanggal 1 Februari 2026. Naparjulo guar minggu dohot topik ni minggu. Guar ni minggu ta Sadarion ima minggu Septuagesima manang 70 hari adorang sohaheheon. Dohot topik ni minggu martua di bagasan Tuhani. Napaduahon sosial huria. Di minggu Sadarion pasahat sosial huria dohita songon dalatta mangurupi dongatta na di bagasan parsahiton tapasahat may di bagasan lasni roha tupoti na pinaradi ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon napatuluhon pelian bulanan di minggu naro tanggal 8 Februari 2026 pasahat pelian bulanan dohita tu bulan Januari dohot Februari 2026 tapasaha mapeliata tu jolo di bagasan lasni roha songon mau lihat ini roha tu debata. Napaupaton. Ulaon paborhaton mangula di tahun 2026. Di minggu Sadarion di patu pahuriata do ulaon paborhaton mangula manang-manangnya konboni di pangulaon di tahun 2026 dung sidung pelean napaduahon. Laos pasahaton ni huria do secara simbolis celengan ai sat tetek manang janji iman. Tuganup sektor marhite parhalado ni huriata di tolu parmingguon ima di pukul 6, pukul 8 dohot pukul 10 wib. Napalimahon PHD kategorial dohot sermon parhalado. PHD kategorial di patupa may mamuka sian ari Senin marsugut tanggal 2 Februari 2026 las marohat tamad dohoti songon nasomal suang songoninang sermon parhalado sa resort HKBP Cinta Damai. Mamuka sian ari Selasa tanggal 3 Februari 2026 pukul 10 wib. Di sosohon matu sude parhalado partohonan asareta madohoti parsermonan ganup ari Selasa di konsistori ni Garijata. Naponopon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Minggu Sadarion ima sian keluarga. Nyonya situa KR Simajuntak Sortamian Boru Manulang sian sektor opat. Mau lihat tema di pasah huriata tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar. Napapituhon parhalado dohot ruas namar sahit manang di bagasan pemulihan. Naparjoluk Kalista Sitohang perawatan di Rumah Sakit Sundari sian sektor tolu. Napaduahon Rumondang Borugultum perawatan di Rumah Sakit Murni Teguh sian sektor 12. Jalan napatuluhon M Batubara manang Opu Pelisia perawatan di Rumah Sakit Advent. Napawaluhon selamat ulang tahun. Sudah parhalado doho ruas ini huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh doho perbogason tuhamu saluhut parhalado doho ruas ini huria. Mulai saat tanggal 26 Januari 2026 sahatu tanggal 1 Februari 2026 Sadarion. Saya diramoti tuhata mahamu di lehon gajang niumur. Jala tuhata mana masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulaun muna. Torop ni namarulang tahun di bagasan saminggon 30 halak. Naparjolo may amat taturman taraja si Mamora. Tubuh di tanggal 27 Januari 1950 sia, umur 67 tahun sian sektor walu. Jalan apa 30 hon Amanda Situmorang. Tubuh tanggal 1 Februari 2022, umur 4 tahun sian sektor 10. Saya diramoti tuhata mahamu di lehon gajang niumur. Doho di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna.
Hatan itu hatamaddo di Podasia ayat 10 sada. Ai marhite-hite au gadda ariarim. Jala tabba diho akka taon ningolum. Songoni matiting di huriata di bagasan minggon, mulai ate matuhata, mulai ate madihita. Kor ama ex Saudi. Marede mahita, huhut papungu pelean, sadaa dohot sadabe.
sedona nasona ihapot singa Jehova ihapot singa Jehova asadung tutusona asadung tutusona. Dame ni debatana sumurung sian saluhud na roha. Ima mga ramoti dohot mga rajay ate-ate dohot pikira Buddha di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hatta hatani debata dihita di bagasan Minggu Sadaryon. Di Minggu Septuagesima 70 hari adorakso hakikiun ni Tuhata Yesus Kristus. Imana tersurat di buku Matius biddu 5 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 12 songonom madidok disi takasma tapai hutihut. Asadung di ida Yesus halak ngasai toropi nakok maibana tu sadator jadi hudul madisi dungi didapoton akasisian na maibana dungi marsuara maibana mangajari nasida nin nama martua mana pogos toddi ay di nasida do harajaun badua gijangi martua mana marsak roha ay siapulod do nasida martua mana labok roha ay tianon nasida do tanoon martua mana mauas male mida hati goran ay si pabusurod do nasida martua ma na asiroha ay sia-sia do nasida martua ma perroha na yes ay daun nasida do debata martua mana pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran ay dinasida do harajaon banua gijangi martua mahamu molo di caki halak kamu manang di paburu-buru manang di patubu-tubu ragam ni hata narwa nasotutu do pakhamu alaniau las marohamuna jala marulupulup ay godang do upamuna di banua gijangi ay songonido di paburu-buru akka panurirang najumolo sian hamu disido sahatna horas madihita sa luhutna dihita na ni haulongan nito hatta Jesus Kristus sudedo hita niyan mangigil dito nga tong aning ulutaon asa martua hita jala di ulaon ni halak batak say di parsita do asa sude dapotat tua jala di upama ng Pangidoan padohan ni halak batak ido ban nadidok eme sita batua parlinggoman ni siborok amat tade batado si leot tua horas mahita di parorot artina sumber haroroan ni hatuaw di tonga-tonga ni ngolu ni colma di portibion diakui halak batak do debatado si lehot tua dang debata na martua aing ko imana do si lehot tua i do ibana tuise do di lehot tua i tu jolma na di tanoon di baheni do tutu dang say boy say bulus tulus sa luhut na kahatua unita jalo di tonga-tonga ni ngolutaon di baheni do ditatap jala di boto Tuhatta Yesus Kristus do ahado narikot di tonga-tonga ni golu ni jolma di portibion sebab Tuhan tahu apa yang diperlukan oleh umat manusia di tengah-tengah dunia ini. Ima kebahagiaan. Ay molo namar sari pepe jolma. Molo adong halak nama bahes songot tanda nilas ni rohana.
di dukungan na, di namar saripe, sada keluarga, sada ama doho ina. Ido ba na dibayan di si, di bunga papan na yate, selama ada bate, selamat berbahagia. Selamat berbahagia. Atik pe di perdalanan di rumah tangga idak seboy totong berbahagia. Aido ben na olo sepata. Gabe di dok dak kurip pusong oni pangalahon ni onin na. Dak kurip pusong oni pangalahon ni amat takon. Dak kurip pusong oni pangalahon ni natakonin na. Ay memang ditiki di nama ngaririt sudedo herana. Aman-aman do sude. Ay so ina malas ni rohana kan. Ditiki diririt. Ay huro na ubaga da ito. Kau lah bulanku, kau lah bintangku. Lam lilik ko huberang sa bulan. Lam liling nai mo sa ilas oro na magabi bulan-bulanon. Ate. Unang songo ni atongan. Alay buharo nakingani molo dinokon songo dia ibana dihatana memuji mengangkat orang nakingani. Tari naman ang dipabahenan. Di boto Tuhan ta Yesus Kristus do. Aha nariko di tonga-tonga ni ngolu ni hajol maunon. Jala diajari do nasida di akanaraw begesa. Ido ben na didok di sada tor. Tor, luat, pea, huta, luban. Idoi rupani sarupa doi. Martua mana pogos toddi. Na pogos toddi. Sungod dia do na pogos toddion. Takas do didok di sonate. Molo didok na pogos toddi. Namarlapatan di hitang longan ni Tuhan ta Yesus Kristus yang selalu rindu haus akan firman Tuhan. Nasa itotong masihol di hasitongan ni hata ni debata ni tonga-tonga ni ngoluna. Dungi di dok di si ay nasida do di nasida do harajaon banua gijangi. Ditiki nalau panurang edi jala na disuruh si Isabel mangalilin o manakop asalos di pamate. Dungi lau di bana martabuni di sarihod de batado nguluna. Marhite-hite na disuruh de bata pidong manaruhos si Panganon. Dungi disuruh de bata de bana haruar seni madapoto sada luat. Lastu sada bagas ni ina na mabalu di huta sarpat. Dihitolongan dito hatta Yesus Kristus. Didok si Elido para di madiaw si Panganon. Takas do masa halio poter dito nga to nga niluati. Los didok paropuah ni do. Holanon nama diaw. Ima itak. Lapatan na tepung. Ay hola 20 hulay nama. Jala saoti nai nama miak di guri-guri. Molo hupatupon los tapangan mate nama hami innay bana. Dungi di dok. Panurirang Eli patupama. Di bagasak kaporsyon na diului. Dihitolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus dang mate parupuani. Alay ditongos debatado udan. Ditongos debatado pasu-pasu hangoluan si Panganon. Ditonga-tonga ni bagasinang diluati. Anong nga na niya liling ngadang marnaroden. Dungi di parode batama. Udan maborno hitanoy. Dungi di hitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Mate do anak ni inatta na mebelui. Jala molo di hajol maon sa sitong nga pala saebe. Ayamin na ni Jabber na mangulwi
Kulanina maharapan nape mate muse. Alay di patarida ho debatado asini rohana marhite-hite panreng Eli. Gabi mulak mangulu do anak konay. Didok disi mertua do napogostod di ay dinasida do harajaon banua gijangi. Jala ido hatuaon ni halak na porseai. Na sa itotok kita masihol di hata ni debata jala ido mabaik kita gabi mamora. Di bahini do eddekur piadong duate. Pugos piau di arta alai mamora di partodion. Pugos piau di arta alai mamora di partondion. Jojot macai suhar inna dokan. Jala di ngolu di solmaon jojodo suhar pabaheran di debata. Ai molo di hajol mape herana suhar don nani do nitu hatta Yesus Kristuson. Bohado iba martua pogos pakilalaan. Ala jaminan nani do nitu hatta Yesus Kristus di son adong do. Yang pasti iman nani pasat nitu hatta Yesus Kristus jaminan eskatologi. Taringot tu ima benua gijang. Naking tede odo alam memang ede pitu lima pubitui ham mulai dak dana hau ngasih hu bigi-bigi yedde honi nukku edde kurni parari Kamis ya takas do didok nakid disi jalasada puda dui isedo nanaing martua isedo nanaing sangap isedo nanaing sangap dihaposima Jehovah dihaposima Jehovah asatung tutu sonang asatung sonang. Jadi isen yang bartua isen yang sangap dihaposi madebata isen yang sangap ya dipasangap majahuba isen yang tu surgo ya dihaposi madebata diulahum mahatana di bahinido dihitolongan itu hatta Yesus Kristus di udut itu hatta Yesus Kristus domadok martua manamar sakroha ai siapulod do nasida martua ma namar sakroha. Jadi apul-apul na pasti tu namar sakdo jala dipakai de batado ngulut tahun mangurupi dong ngata jala mapargugui dong ataka na marukili jala de batado na mangapusi akailu siya si malolong de batado na papir hotodi di na mangadupi aka siya dupat tadi tonga-tonga ni nguluon jala nang semulus pardalanan ni nguluon ta ado pido las ni roha ta ado pido nang arsak ni roha alai di leot tu hatta Yesus Kristus do patuguhon rohani namangihutton ibana ido banna di do disimartua ma namarsak roha ai siapulod do nasida. Jadi ketika aku tertawa rap mekel mahamudo na mekeli benenna rap tangis mahamudo aka na tangisi artina di tonga-tonga ni nguluon kita tidak bisa hidup holat didirita alai bohado kita di parar debata di tonga-tonga ni nguluta bohita tong nang masyapulan asa rak mertua saluhutna supaya sama-sama berbahagia
Bagaimana hidup kita ini dipakai juga sebagai alat penghiburan bagi saudara-saudara kita yang berduka. Karena itu dikatakan berbahagialah orang yang berduka cita, karena mereka akan dihiburkan. Orang yang berduka pasti butuh penghiburan, supaya dia jangan merasa putus asa dalam hidupnya. Asa unang madili bana di tonga-tonga ni ngoluna. Idoben na diapuli, dipahot, dipatogu pikiran na. Dungi las odo ng karakter ni hita songon hala Kristen didok rupani mertua ma nalabok roha ay tianon nasida do tanoon. Berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. Nalabok roha ay molo labok kita manginang gudang godongata gudang goleleta alay molo tuis do hita jais dingudwon bagabi dada udah jol masyak kita dah. Di bahini do ben na didot Tuhan Yesus Kristus mertua ma nalabok roha. Jalan nalabok rohaon halabohon kan kelemah lembutan sadasian parbuen itod di doon. Na pinasaannya Apostel Paulus tuhuria Galatia di Galatia 5 ayat 22. Salah satu dari buah-buah roh adalah kelemah lembutan. Halabohon jala tu hataipe dijodohi tadi bagasan halabohon didok donaking di potum Roma hamu tuau hamuak kadaluja jalana sorat kupasonang pehamu datanglah kepadaku hai kamu yang letih lesu dan berbeban berat. Halabohon dona pinatupan itu hatta. Jadi DTP maca lambok Tuhan Yesus mancuina. Jadi maca lambok do Tuhan tai majo kita di baheni diajari do kita asa marlabok ni roha di tonga-tonga ni nguluon. Bonak sepatu rimason di tonga-tonga ni bagas nang dipangajari ope ditransformasi pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Boado patu pahoni marhite-hite halabohon labok ni roha. Ay di do disi ay ti anon nasida do tanoon. Ay gabi gudang dotong barsibuan gabi gudang ngaka dongan nang di tonga-tonga ni Portibion. Dungi martua mana mauas malemida hati koran ay si pabosurot do nasida. Mauas male. Tuhan Yesus Kristus ngamadok di Matius 10 ayat 20 rumah mutua ngena. Hamu akan mauas namale kamu yang letih lesu ay Tuhan taido na pabusurhon na mangalehon nakahangoluad di hita dang dipasobbu di bagasan na say totong hawason ala Jesus do ay kangoluan di tonga-tonga ni nguluta ibana do mual hangoluan ni dinaong nilehon na law pasobbu aka uasta. Jadi Roma ita tuibana haposima tuhatai na pasobbu uas na pabusurhok kita. Dungi diuduti do disi martua mana asiroha. Asiroha. On songod dia do tutu marparangi diruhu ni parangi di nguluon gabi para siroha. Jadi mertua mana siroha ay sia-sia do nasida. Baunak kolan di pamangan nasiroha. Ay budu soni olat di pamangan asiroha tena. Ale asiroha naki olat di pamangan. Dang tau ibada naking mabahin atung nga mepe argado ya kana metipe nataula songon tadda ni asini roha argade di tuhatai argade nang didongatai di bahenido banna di araho tuhata Yesus Kristus martua mana asiroha ay sia-sia donasida. Berbahagialah orang yang murah hati sebab mereka akan memperoleh kemurahan. Molo lam taburjuhon
mangurupi masilion-leon marasini roha hita lamukapon ni debatado asini rohana di hita hong do ditunga-tunga ni ruas tahun dapola sekong masuk titing iba na pasahaton ulaw para si rohaon. Jadi sehera sekali 2 bulan terjadwal iba na pasahaton ni tu panti karya hepata doho tu panti asuhan elim sasaika ipasa iba ni rupane dapola sekon boto-boton ni ruas ni uriat tapi dia seperti rutin memberikan itu. Jala di hitolongan itu hatta Yesus Kristus boydo hita ay ba mabeno namang marasiro iba pe sia-sia do iba inna ay jojo do ita dingulos songoni sipata ulo do tuakka ulaon na pala berdampak bagus boydo marabolong ak kepengta alai tuakka ulaon na siniroha humurak kita di sini ay molo taringot tuaka pangurupion molo adong karo bantuan sudido hitaw namanginang mengaku na hurangan ay do ben nadong istila di huta ditikkim ako ba si hami di huta di sada huta ay do amang ayang go ro bantuan na julu JPS do warna ditikki di tahun 2000-an JPS jaringan pengaman sosial gitu. Ay molo Roy JPS amang sudido neng madsalo sudido neng dapotan sudido mangaku na pogos alay molo marbadayan no namang sudido mangaku na mora ba dok sunguni ay bolo marbadayat tong ay olo ga pirokon na si tadahudo au kecil mahudain na gitu ang guau ngahudalanian hudalanyon ngesana nakokku isano nin narupani gitu jadi bolo anakku bolo marbaday anakku ngai kantor gubernur anggo anakmu begunur nur perang jadi na di tolongan itu hatta Yesus Kristus gabi dong do istilah waktu itu ay wamat tong amang ay jalo JPSI dang na jaringan pengaman sosial B inna je mungkin ala soda potar de mana tong gabi aci rohana gabi do ibana ma setabia manginang ido ibana ma dang jaringan pengaman sosial B gabi jolma pasang suruk do inna ubane dungi margati magwarna mo se ay dapotat doho aha belesem ape tu behiyad do narikoti so dapotan iba gabi balsam no mapinabay tu daging ibaw ninna gitu ala nga masuk angin ay binerek kalahab baga do jabuna dapotat do inna jadi ditikki adok songoni ibain penerima bansos untuk orang miskinin na dungi dibain na dogar di cak di jabu netong ibain di jawi penerima bantuan bansos penerima bantuan inna untuk orang miskinin na tong ido hapi baga dotong jabu noon nga permanebe kan mame si gabi ro ibana anggo ibado songoni dang jaw pitahoin na ibana ido ay maila do hapi tong kan di tolongan itu hatta Yesus Kristus di dok Tuhan Yesus do mertua ma ya nah para siroha ay sia-sia donasi dainna jadi semakin banyak kita memberi sebenarnya Tuhan akan membuka langitnya lambalga do asiniroha jalot tadi tonga-tonga ni ngulut taon di bayini do sedang ala ni belga na jadi an nope bolo di patupa pasa kacelenganon mamauliate ma amanginang di 2 tahun na parpudium merdalan bolo ditikki na perjulu
Sampai borngid do mabilangi aka situa ala gudang do aka logam di siala memang burju-burju do ita. Ai guarna peda mang ai satetek. Jadi gerakan 1001 hari nak rupane kan. Jadi gudang metong rupane. Tibang sampai boratam makan. Las doro hamanginang diaka natapatupai. Dungi di tahun 2025 natapatupai noni tung tabat las dope musero hatta. Ido rupane. Diaka namin dukung di kegiatan ini. Dappola borakbe celengani. Jala baga dope rupani gabbari honas na di pasaha nai. Ido di pasaha rupani jala mungkin ya boydo sa minggu na nama aneng hari pengumpulan dihujuk mapamasukon rupani makana gabi baga-baga hepengi dibilangi dappola lujabe ya. Nama dokon namanginang dang nasalan na tauli tadanya kelas ni rohatta doi esipata do tutu boy do daktaingo kan ngido halayan non setong-tonggo hita disungguli huriatta jala ailau tu dia doi na hita rupani na pasti semua yang kita lakukan ini adalah bentuk dukungan kita laho pauliulihon huriatta hegaipi cinta damion dia ka program tak dia ka kegiatan yang tapatupa di tahun 2020 nomon amanginang ido sikata laho patupahoni di bahinido dihitolongan di Tuhatta Yesus Kristus martua mana asiroha aisia donasida asa tutua ka na para siroha mahita songot Tuhatta para sirohai dungui diuduti do nama dok marhite martua maparroha na yes ai daun nasida do di bata. Berbahagialah yang suci hatinya sebab mereka akan melihat Allah. Ai daun nasida bade bata. Boharo tutu asayas roha. Nunga di payas de bata hita syadak kahado saut tabar hite pakokopon itu hatta Yesus Kristus. Di hamatean dohot agion na melalui kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus kita telah dikuduskan. Di bahini ditugu jala diajari do hita buharo asa gabi dingulut tahun gabi parroha na yes sita unang gabi marpikiran akan orang jangan kotori dirimu jangan menjadi pembuat kekacauan unang songon nai dok nai janganlah senang melihat orang susah melihat orang senang. Alai bohado tutu naking asayas rohatta. Nasinodangan ni hata ni debata. Jauhlah dari kita. Dia akan mabahin persoalan, perbedaan, pergutu-gutuan, memprovokasi orang. Alai gabi akka parroha na yes mahiton. Ilo ben na diuduti disi martua masih bahid dame. Molo halak nang marroha na yesi. Akadame udah dipikiri, dak kaguturon. Ditiki dana hibena julu, ya. Ala marmadu laun ni batiki SD 1 SMP. Jadi tiki di permahanan non, adong makan di gijang ni umur riba. Ndo, ala kaya SD do petok kamyon, boy disuruh-suruh. Ndo. Jadi olo do di pedugu-dugu. Gitu. Sojo sonin na. Rome iba. Hope rojo tu sonin na. Jadi Roma kana digijang yung riba na to. Doko job tio jo pinggol lain na. Gitu. Beburjuro hati ni yo pinggol laut tutu. Kam. Gitu. Doko jo ngamasak gadong teh lain na. Doko no may ngamasak gadong teh lain na. Jadi roha muse tio jo pinggol lain na. Jadi ba bolutung kan. Bagi tio po pinggol wina. Gabi musi ujungnya. Gabi disuruh mertubuk. Mertubui. Iya. Bau tunggu dak pola dendam satu sonari. Jadi bolo jupang pedi dong anak kaparmahan na julu. Ya. Batuan itu dong apala gabi dendam be. Tung pena masa mertubui hati hai. Jadi ben nedo edde habe.
Entah di mana kini kau berada, tak tahu di mana rimbanya. Nungaliling ngasay masihol betutu. Iyo. Jadi akka dongat di parmahanan inna, dongat di parsubanan, dongat di pargadungan, di parhaumahan. Ya. Gabi masihol lo tutu marningoti. Alai dia kapangalahon akingani boy do masa jol masongoni lomoro hana manoton na ribut. Lomoro hana mamereng na barbada. Ido. Di mo lo ribu ko barjabu nang poletor lao hitam. Ah di beda huk kalahon yun ang innat to. Ido. Batatang yakom ma. Ali Tuhan. Asi maroham. Di huk barjabu namyon. So tung madong Tuhan na marhaba nga piring. Sakir galas. Sapu na matipul. Dohot. Iya. Hudon nama sapalat. Hati. Alain padame manasi dari bagasan asini roham. Lapatan na. Tarida nang ditangyang na. Tarida nang dipabahinan na. Akaparohan na yasinak ngingan. Di patarida honibana do. Di parangena si buat dame. Jadi di si ay guardo do na sida anak ni debata. Guardo na sida anak ni debata. Dang binoto rupane ay tiki siyan hadat danakon molo binereng sadana tua-tua ihuti masuban ngay binereng nga gurdung be na tua-tuon siyopungon mabasuban non mga liwati titi muse ino ay olo do tornito po tuberiba opung dia mahuti suban media ningon ni huti ma ino ali olo maria pehon tangan ni baitul ni ba amang gajang mau murmu hase ama hoda mangina rupani iro sumado nang pedi dero dua nina duku pikir dung pedi tau iro arwak katang yang ni aka najulu aka upung-upungin na roha rupani. Jadi kita mungkin piadong daka na mangulaw songoni ditiki siete kota ya tanpa diminta ya so polay pangido alay taulahon peka peduli rupani jala si bahed dami ay guaran do na sida anak ni debata tutudo bayobah naringgas marminggu tutudo inataon paruria si partangyang labok hatana jala tuk sungod dia pedok parumen nay hatana tu ibana ijuhi hata itu inatai itu si metuanai anggo inatai saya labo doba ina bodang atong itu kan parsu mari marmingui holam mula marmingui torbiraraud duin baunang ato sa perido rupane dakola nate atena nasubui rajai do bilalang re inna ay yaru bigi sungoni do bilalang nena be enege petudos bayod do naing jol mo manuk kinaroha eso marbilalang jol makang manuk do na marbilalang entok bibi ya reptil do na marbilalang alay nunga rosi buat dame di tonga-tonga ningo lutaw nunga di padame di bagasan Jesus Kristus asa hita penang di tonga-tonga ningo luon gabe si buat dame do dang haguturon ya dan persoalan tapi kita membantu menyelesaikan persoalan ala nunga di padame tu hatta de batahi tamar hita te Jesus Kristus di padame do nang hita dohot dong hatta na di hasianganon jala targuar do hita anak-anak Allah siulahon hadameon di tonga-tonga ninguluta di hita longan itu hatta Jesus Kristus songon jati dirita di hakristeno ton hadiriota si hutot hatta Yesus Kristus si didok-dok martua mana pina buru-buru ni halak ala ni hati orang berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran ala ni hati orang ay dinasida doha rajau ben wagi jangi diulahi muse pasahat to jaminasan eskadogi nedok na dison jaminan taringot na pasti dihanguluan na manotong ben wagi jang
Molo pe diadopi, dia kana di paburu-buru, dinahona logot, dinahona paru kilo ni bana, di tonga-tonga ni nguluna, tonggo di pasahat hatua. Jadi molo yalak Batak, dakola dina mamulai ulaon, dina laho manipuli ulau pe, parok kamu ma, molo di patu pado ulaon saur matua. Jadi ini adalah mabahen si jagaron tu alaman, ya kan? Loi kalilikon akapino parina modingi. Ibado marede rupani. Permusik ala naing bayon nami mabayon nai masih jagaronon tu alaman marjolo jabu. Baik kamu memang permusik nami, musik naho bartusi, permusiki betoriboto. Gitu. Itor di badu si kutulu helian no kaliak kono tada martua dodoho nonna marsa amai natong marparoha on maniop natong marparoha on maniop ido natong marparoha on maniop damei basedakat dihabata hota ida ngadiuhal sian bukit denoni martua dodohonon na marsa amay natong marparrohaon maniop damay asa audo di bagasan amayin na tuhata Yesus Kristus atong bohado tutu martua halak na makaposi de bata ama Yesus Kristus do tod di parbadiyay ido nero nasi. Jadi didok dom do diuduk nedey sumurut akka arsak lao ma akka pangago dungi di ma natong marparrohahon maniop dame di parrohahon ditiup dame diulahon dame idongul ni hala asa molo dia deho ni sasitonga dungi sore ala dang sahat na matuhuria ala nunga di patupa pangapuon jadi ibaim masih jagaronom musetu jabu ai isini si jagaroni adong do di bagasan ni tadohi boras ido benna bolo mulat pe manang na bolo itbo na pasogi do mulat tumedanon pinoparna ibo adoy si jagaroni ido jadi opu-opu na di sini na di ibanay isu adoy man na jolo jauh man puli jauh ahado patadaw na mar nasadi ingot ngamar pahopu na tuay opungi na pinabor hati ido jala tubu menaking ani borasi ido banna diduda doi ibahem maitak gurgur mapasarian gurgur malas ni roha di panadikon ni na tuwe ido to asa di dalaho pamasuk ko tutong-katongan ni bagas ad orak sosahat tuhuria yedeo dotong martua dodoho nonina dikalilingi to luhali di alamanin na marsa amai natong marparroha on maniop damei na lam dihojot ngiro atik penong middil pa nang aluja na si jongjong iro manotori iro atik pe habis hebek siya dopet do siya saku pasti do habis ate lumayan dui nangirip kamu dang lumayan nih pengeluaran di adak Bataki iro ay mo lola 2.000 debek kamu sobba muna ido dohonon yak kahula-hule dohon dak katulangi dohonon na do lupa do songgada ni yala tangan ni merkuning inna doh si tangan na jari-jari na merkuning doh rukung na merkuning holang setebi holang ngingina na mana so merkuning inna ala marsika gigi do na sugutin na rupani kan jadi molo di dope eto mah waktu si hami do dangon pola si pikiran muna taringot tu si tong do dipikir ya manginang mana bisa di baheni do ala adong do kahaporluan na tu si unang masa ka persoalan pagulu-gulut akan na sopola si guluton na mabayan tu hasesega sa sitong nga ida ben na dia deho ni di do muse na marsay martua na tong marparroha di parroha madame inna diulahum asa ido hataridan ni parroha na yes jala molo pe di paburu-buru halak ala ni hati goran mertua mah
ay dinasida do harajaon banua kicangi. Jadi mo lo alani hasitongan na makatahon natikos gabi saksi si tidangi hita jala mengadupi hamaolok kita sialani bamertua mahita adong go jaminan na didok banua kicangi. Hiado di piga-piga hurian na hubolus sami di napatupa pengurusan ni surat ni tano ni gereja pola do dibuat parang tuhami ido ibu parang mengancam pani ruas ni huriai sendiri dua rupane alai bani rajumat doi son padon tu atta Yesus Kristus sih mertua mahal na pindah buru-buru alani ati goran akala ulaun nadenggan suatu gabe sumurut tita basa hatu tiki basa pinai meima do sari-hari do naengan no benon na parangai tu iben naroha ido ape bayi do rupanya manginang ijaga itu hatta do akka namar hapo satu ibena ido gabi bae maparangi maniati gadung ate lo mangalopa iddahan ni pinahan di baheni do di hitalongan itu hatta Yesus Kristus molo diado pipe paru kilo ni di paburu-buru ibana ido benna di doksi Tertullianus darah orang martir itu adalah benih gereja kita ini di dalam kesaksian kita dalam pemberitaan firman Tuhan para ratu narajaon ni debata buido sipata songonda dibabat alai di dokdo semakin dibabat semakin merambat inna dungi di doks sahalak padita di Jepang Shikosuke Koyama di dok ibana do tidak ada gagang pada salib inna rupani namar lapatan siala nama katidakkon harajaon ni debata di luar Jepang pola do meribu pedita pemberita Injil mati kena samurai ninja di Jepang di bahenido di hitalongan itu hatta Yesus Kristus dang gabe tertutup barita nauli alai enget gabe jongjong do ha Kristenon jalan waing setiap minggu dibayan ibadah secara online sian Jepang rupani jadi pelayanna rupani marjamita sian Indonesia marhata batak alai aka ruas ni huriatta na karejo di Jepang nasida mengikuti ibadahi jadi nampe di Jepang beribadah nasida berbahasa Batak ya di hitalongan itu hatta Yesus Kristus dang terabatan ni huaso ni portibion harajaon ni debata di harara ni harajaon ni di tonga-tonga ni portibion di bahini dak sumurut tita mangulak kanadenggan dak sumurut tita kabe parrohan ayas dak sumurut tita mabuan hadameo di tonga-tonga ni nguduton ala di leo debatado jaminan di hita ima hatuaon jala di dok di simartua mahamu molo di caki halak kamu manang di paburu-buru manang di patubu-tubu ragam ni hata narwa naso tutu dopak kamu boleh patubu-tubu hata taringot tuhamu na alan waeng gudang do jolma asa gudang pengikut na sipata aruak kabirita naso apala harus si benon yan boleh ko benon ni alani sema ni jolmon waeng namar konten-kontenon ya jala sipata lani kontenon gabi kurang pekado hita dia kana masa humaliakta kita hanya menyiarkan secara langsung tapi aksi nyata untuk membantu orang yang menghadapi si taononi ya jala di bayan itu sasitong na di piga-piga na taulahon kunjungan tu rumah sakit amanginang kita berusaha sebenarnya jangan sampai diputu-putu alanya hai molo pala do diputu-putu ningon musei dilabungin na marsaiti ningon ni putu cap jempol binain apa ngaka selang ni impus margatungat tu si ido edak kubo to besongod dia be hitaw nate ido musei tu na marsaiti buat gini na ido dang buwi makatay ali si pason na inay mana inay buti kuputum may benom mapirali ido
ay gabi di pasajol mado memang Tuhan menyembuhkan, Tuhan menyembuhkan inna, Tuhan menyembuhkan ido. Sahat do timanay nama bestatusido rupani majahay. Anggo na marsay tidang izabi. Di bahinido di talongan ni Tuhan Yesus Kristus, jadilah kita ini jadi berkat dalam kehidupan kita. Asa dapat tua hita. Las marohamuna jala marulop-olop ay godang do upamuna di banua kicang. Ay songonido di paburu halak. Adorak sohitaon imak kapanurirang. Las marwata belgero idok nakaning upata. Di banua kicangi molo peta do piaka hamolo ni amanginang. Jala marhite-hite ido buado asa martua nakingani haposi matuhan Jehovah. Buhado asa martua posroham di debatam nama nario nak kanariko di tonga-tonga ni ngulum. Buhado asa martua pasaha ngulumi haposi bana haporsiai hatana jala ibana ma natotong nama nguluhon hita di tonga-tonga ni ngulut taon. Amin martang yang mahita. Mauliate mali Tuhan debata tarulihami di hatam. Jala dilehok kodo hatua uni. Alahodo silihot tua di tonga-tonga ningulu nami. Molope Tuhan pogos todi. Dia kasih taonon mangadopi. Suak songoni mauas mali. Jala mertua mah kapara siroha. Parroha na yes si buat dami nalabot roha jala sahat donang tuak kana di paburu-buru ala ni hati goran lehonom mudo hatuaun marhiti gugu pasu-pasu dohot tiur ni roha mangulak kasyulaun pasu-pasu matuhanak kena komu na metibur magurang siga jauh sebelas ni roha na marhabiarem bidako marpatas ni roha makkana marsikola tulus akkana sinita sita ni rohana suak songonima ali Tuhan debata dia akkana mangalului perkarejuan patong Tuhan ulaw na dinggan dalan ningulu di nasida patongono munak sirokap ni todi di anak dok buru ni huriam di na mangalului dongan na mangulu horo na patongon las ni roha dia akkana makirim di pasu-pasu peranak konon horo na mangalehon hahipason na di bagasan parsahiton na diraut di rumah sakit nang dari pature-ture di tongan di bagas di buru ni huriam si calista si tohang inang rumondang buru gultum suang soninang diamanami amang batu bara ali Tuhan debata saya si maroham selehon hahipason hamalumod di nasida tugu-tugu akka yanakon ni huriami asamar parangi dadinggan jala totong masay para romwak ka na toras mga jarajari anak ko na samar parangi di bagasan lomo ni roham Tuhan debata saya si maroham tugu-tugu makkana matua di hatuan na iring-iring totong lakkana sida paso-paso makkaruas di huram di ulan tangan na pinikiran ni rohana di tonga-tonga ni bagas nang diakaulaon na maragami tabam wakalas ni roha pangomohan sinamot pangkat jabatan na denggando akatiur ni roha mangulak kasiulaw ni ali Tuhan debata Tuhan asi maroham paso-paso makkaparladom makkubasi huriam di sadok portibion jala lamrarak maharajaw mi marhiti-hiti dia kapak kobasyon ni napinilip mi pasu-pasu pamareta nami bangso namion asa mardalan di bagasan hademakon jala marhabiaram midaho Tuhan debata sayho matuhan na patuluson dia kaulaon ng program na pinatupan ni huriam dia ka kegiatan dia ka partangyangan parpunguan kategorial niya kapunguan-punguan kor sa luhut na ile Tuhan dinaing hulaho kami mamukka di bagasan minggon asa homa Tuhan na marsangap lehon mo haringgaso di sa luhut na ruas ni huriam dina mamuji pasangap goharmu na badiyay suak songoni mali Tuhan di ulaw paborhaton mangula di obason say homa Tuhan na mga lehon gugu hahipason dia karuas ni huriam dina mangulak ka siulaw na Tuhan debata asi maroham tabay malas ni roha di ruas ni huriam na berulang tahun di bagasas sa mingguan mamuka siya tanggal 26 Januari sa hatusada Februari di bagasan minggu sadarion ima ali Tuhan gudang ni tulu halak
Mamukasian amanami amang turman taraja si mamora marumur 67 tahun. Sahat tuyan akon ni huriam si Amanda si tumorang marumur 4 tahun. Terlumubi manatongon di bagasan sadarion na berulang tahun. Ima alituhan debata si Cici Florencia Febriana Borsiagian. Suak songoninang si Dipi Adriani Boraritonang. Suak soninang si Laura Elizabeth na 70. Nang si Febrina Borumunte. Suak songoninang Selamat Valentino Taruli Marpau. Tuhan de batatabay ni roha, gajang ni umur hakipason, di saluhut na hami, tarlumubiak ka na berulang tahun. Saya jari mahami mamilang yak ka ari-ari ni ngului di hami. Tuhan asima roham, sa di ho mangulu nami, mardong atoko mahay mangulas ulon nami di bagasan mingguon, urasi mahami siya dusa pangolosyon nami, mauliate madiho. Amin. Tapuji matuhatta marhiti na maredde hita, sian bukit deta nomor 720 ayat sada duduk nalas tapasa mapeliata. Tolong oh Tuhan saat diriku pakai maafkan tulungmu Molodang oh Tuhan meringan diam diri kondang marah kami Tumpogus pedison manang sonang nai marsikat tungtuho sa sude Olang ko huihun tonang bedirimun Ogulo gumatu naturin Tolong oh Tuhan saigara rohaku tungunduk dumangoloiho tendimi matokko margogoyong awon mamulalonono iroha Tumpokos pedison Anang sonang tahi Marsikat tungtuho sa suri Olang huwiyun matamu Dirikon teguh-teguh matu aturi Tolong oh Tuhan tuar badan doa ikon honguimu tontonku Ay lomot takkas namarku doa Nang mo se dohoti ngoluko
Bangso ng tahi Pasikat tuntuho sa sude Orang buhay puto ng beliriko Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di bagasan Obbason, tapatupadaw laon paborhaton laho mangula di tahun 2026. Manang-manang yakon buni nang tasaburhon, paingoton hita do ulaunon pabuwa dadala ni gugot tamatnya di saluhut na taula. Alay na ro mahita tuwadopan ni debata pasahaton nasa hadiriyota dinalahu mangulaw lautay. Naro mahita tuwadopan ni debata asa ibana na madongani mangurupi manupahi jala mamasu-masu lautay. Huhut mangaliungun gogo nang hahipason tuhita. Alanita puci matuhatta mared de mahita sian bukit deta nomor 377. Manabur boni alayang ko jadi na ide patadoi dilehon las diari nang nambor odan pe totong di panupak na marguru sa sudi nasa uli basa rosian de mata ipe ibana pujima umut aposida naik tangi honot tamahatani debata pasikopon pahoton los patuguhon rohatta manabur boni meragam doa kasilota debasiani ima akasuasuanan naboy idaon dohot tiopon alay na debanari holan di bagasa sakap naboy di suraton deba modal dohot gogota naung tapadadil laho pahebangotta di bagasan sa taunon ido nagabi boni sisabur honotta songonon dohatan itu hatta oppe saliling adong tanoon dang jadi macohot saburon dohot gotilon ari ngali doho arilas ari logo dohot rodoni arian dohot borngin. Mangasaho na sinirohan ni demata ama doho anak na Jesus Kristus doho tot di parbadia hudok matuhamu posma rohamu ulahok kamu matanoi dohot ragam akka ulomu na nadenggani ay siya jahuba sitop palangit dohot tano oddoro pangurupiot tuhamu martangiang mahita ali Tuhan debata manami na di banuagit jang hodo na punalangit dohot tano onro di pangisina sudena jadi-jadian ni tangamu do sude
na adong jalan na pinarmudum do hami na tinopamon, na pungudo hami nuaing di joromon, mangido tuho say di goki asin ni roham masuding ulo nami, say lehom maudan doho las niari di tikinabi, na pagawihon na hula hami, asa jupa kami parbuwe na denggan, bahin hanguluan dohot si panganon, si gano pari, pasu-pasu masadok huriaon, doha akaulaon na masa disi, pasu-pasu masudena ama ina akadoli-doli doho anak boru rodi danak, say lampatadahom matuhami, godang ni denggan ni basam, asa huboto hami madok mauliate tuho, doho mamuji ko armo na badiyay, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dalat tamarningot denggan basa ni debata kugut mangido panupahyon na, di pasahat huria macelengan ay satetek, songon padat tu debata diak kaparbuan na taula, jala anggiat di pasu-pasu debata nasa nataulay, songon hata ni edde di buku edde saras pitubulu na madok iya ay satetek na otik doy, molo say manetek mangalat tapi, las marohatta majalo, jala sayu ka marohatta laho patupahoning. Roma 7 mewakili sian ganup sektor aka situa. Borhat ma jala mulak meta tuinganata di bagasan las di roha tuhat tama nama sumasu diaka nataulay. Amanginang alanong ngata mulai pertangyangan sektor di hari Rabu do hari Kamis tajalo may melalui aka situata B ima celengani pos doroha pasu-pason itu hatta ita saluhut na nangakana taulay bui tapatupa nenget-nenget songon naidok nedetay ay satetek molo say manetek mga laptop no menon dito hatta dito nga-tunga ning ulun jala di bagasan las diroha mahita madjalo yang manginang unang ma di bagasan na so iyas rohata di bahini tasipuli macara parminggu tom merede mahita siya bukid deta nomor 90 ayat sada dohot ayat 7. Lord.
tangyak mapeliata. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo harorwan ni salughut sililyon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasat tami masyan lomi tu hami pilihan nami tu hosay jalo may gabuap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso parasya kami pilihan on. Pati bulan rajon muli to katongan ni huriam dohot di portimion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim asalam hutadaham gudak sililom mi tu hami. Asalam girgir hay madok mauliate Tuhan marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmo, say Roma harajonmo, say saot malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaryon hanguluan siapari, se samadosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugyo tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madihita sa luhut na